A więc kto ma największy skuter w mieście? Sydney ty. Jaki to skuter, model i typ? Suzuki Burkman Executive. Jaka pojemność, ile ma mocy? 650-55 koni. Czy ktoś w tym mieście mnie dogoni? Nie Sydney, nikt cię nie dogoni. Jeżdżę po mieście królem skuterów. Mój skuter kapie od bajerów. Gdy wokół ciebie trzęsie się ziemia, bądź pewien, jestem obok, nie peniaj. Srebrny lakier połyskuje w słońcu. Srebrny kask książę szczękowców. Moje radio odkręcone na full. Wszyscy słyszą, gdy podjeżdża król. To jest moje miasto.